qua, va di là che te mando due di là. Stano, va di là che ti parcheggia lui, va dritto di là. Apri! Mettiti dentro! Ci vuole un po' di compagnia, eh. Ciao Roberto!